Tēnā koutou tamariki mā. It's good to see you today. We're going to do this song and you know it's that song um, where you look at um, Where is Thumpkin? Where is Thumpkin? Here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away. But we're going to do it in Te Ao Māori, Te Reo Māori, all right? So we're going to have a look at the words, all right? So kei here, where? Where is your thumb? Where is your thumbkin, okay? Where is your big thumb? So can everyone say kōnui? This is my ngā kōnui, these are my thumbs. So kōnui is thumb, okay? Right, the next one is, what's this? It's your pointer, your pointer finger, all right? And in Māori, we say kōroa, kōroa, okay? Kōroa. And then your next one, your middle finger, that one there, your middle finger, in between, so that's the middle one, see, two on either side, that one there. And that one's called māpere, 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 māpere. Can you say that? Beautiful. And then we have the ring finger. All right, the ring finger there. That's that one there. I have to hold my fingers down. You have to hold all your fingers down. See? And then even if you have to hold them with your hand, and then put that one up there. So that's your ring finger, all right? Where your ring goes on. Well, actually, it's your ring finger when you get married on your left-hand side. Or is it your right-hand side? I don't know because I'm not married. Okay, so your there you go. It's your left-hand side. Goes on that one. Okay? And that one's called manawa. Manawa. So manawa's heart or ngākau is your heart. So that must be a heart finger because you love that person you put your ring on. I don't know, I'm just thinking. And the little one, your pinky, all right, is called to'iti. Your turn. Yes, to'iti. So we go. Kei hea ko nui, kei hea ko nui, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e. All right, I'm going to play the guitar now and you guys are going to sing the song. Okay, here we go. Okay. Toru, wha. Kei hea ko nui, kei hea ko nui ki konei, kei konei. Kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, Oma atu e. Kei hea koroa, kei hea koroa, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pē, kei te pai ahau, ka, oma atu e, oma atu e. Right, here we go. Now what's the next one? Do you remember? Kei hea māpere, kei hea māpere, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e. Kei hea manawa, kei hea manawa, kei konei, kei konei, kei te pa, kei te pēhea koe, kei te pēhea koe. Oh, not how are you, how are you? Kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e. Kei hea tō iti, kei hea tō iti, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e. Right, we're going to do it again, all right? You ready? Kei hea. hea kōnui, kei hea kōnui, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e, kei hea kōroa, kei hea kōroa, Kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e, kei hea mapere, kei hea mapere, kei konei, kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, Oma atu e, kei hea manawa, kei hea manawa, kei konei, kei konei, kei te kohe koutou, kei te pai ahau. Oma atu e, oma atu e. Last one, now get your pinkies ready. Kei hea tō iti, kei hea tō iti, kei konei, Kei konei, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, oma atu e, oma atu e. Ka kite anō!